Hola amigos, bienvenidos a mi canal. El día de hoy vamos a estar reaccionando a un video que encontré que se llama A Guide to Spain, que bueno, está en inglés, pero ya he reaccionado a videos en inglés en este canal anteriormente y parece que muchos de los que ven estos videos hablan inglés. Si no hablas inglés, perdón, una disculpa, pero quizá este no es el video para ti. Entonces bueno, el video se llama A Guide to Spain, una guía de España. Vamos a ver qué tienen para nosotros el día de hoy, venga. It was about Spain's former colonies such as But what about the... Bueno, a ver, primero que nada tengo que confesar que esto yo lo encontré como poniendo algo sobre España y no me esperaba que fuera, me esperaba algo más serio. Entonces, ese es el disclaimer. Parece que es como todo muy de risa, ¿no? the original Spanish nation itself? A Guide to Spain. So, after rejecting Islam and then plundering half the earth's golden riches, Spain fell off. During the 1800s, Spain took some colossal L's. For example, they lost their colony, the Philippines, to the USA. But if they didn't, we wouldn't have Jollibee. They also lost Cuba to the USA, they lost South America to these Donnies, and worst of all, they invented paella. Paella. Oh, this also happened. But Blade approves the English-made Gibraltar flag. Spain went from being the richest, most boss, most OP place you could live to one big farm. And it stayed like that for a few years until a man with the goofiest name known to humanity, A, made Spain neutral in World War II, which means just like Sweden and Switzerland, they got a bit rich through some questionable practices, and B, funneled the country's rural population into big industrial American-inspired megacities. So, let me introduce you Bueno, aquí temas controversiales, ¿no? Hay gente que va a estar de acuerdo y gente que no. to Spain's main cities. Madrid. Catalonia is a region of Spain which has its own unique history, cultural identity and language. Andorra, which is a micronation located here, is also culturally Catalonian, not only speaking Catalan but also having extreme views on taxation and being grape rich. Whilst the whole of Catalonia has a rich history, after Francisco Franco's reforms, most of the rural population moved on to industrial cities, in this case Barcelona. I would also highly advise anyone that ends up in Catalonia, do not mention the word Spain, unless you want spit in your paella. Also, whilst you're at it, try to avoid the word Portugal. Why? Oh, ¿por qué? In conclusion, Spain is based. Just look at their regional flags, they go so hard. So, my advice to anyone that ends up in Spain, stick to the Spanish stuff. What I'm saying is that if you start seeing signs for full English breakfasts, turn the f around. Don't even consider going within a 10-kilometer radius of Marbella or Benidorm. These are stinking pits of retired British criminals. And the most Spanish thing you'll find in these towns is tequila. It's basically Spanish, innit? Ok, bueno, como les decía, me esperaba un video completamente diferente. Creo que realmente no es mi tipo de video. Es como muy
muy rápido y un poquito tonto, o bastante quizás. Sí, bueno, como digo, un video bastante diferente, ni siquiera sé qué opinar de esto, la verdad. Este video no fue para mí realmente, pero bueno, hay diversidad en este canal, no se puede decir que no. En fin, eso es todo por el video del día de hoy. Como siempre, déjame saber aquí abajo en los comentarios si hay algún video que quieres que reaccione en el siguiente video. Y sin más por el momento, gracias por ver, suscribirse y comentar. Y nosotros nos vemos en el siguiente video. Bye.